NEET asatlang along ke-undun asami Arti Hansepi aphan KSA Bokolia District Committee atum karchopon. Irui pen arnisi kecho ahithi Japralangso along araki ahormu keneplong. KATSSA asong pen Nilip along PMAY-G ahem kekimbom adim aklong kahumri. Believer Eastern Church Langklangvong Mondoli pen Advance Christmas katalon pon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton pen arju pon-ik sinang. Dokmoka Har Ronghang arong amekar Joysing Hanse pen Goma Devi Timungpi asopi Sami Arti Hansepi non hetjong NETT asatlang along India adangpi pen ST category pen 439 rank chepalongdunlo. Lapen Assam akangpi ST category angbong first rank chepalong ponsi Karbi Anglong aphan non ove kimi atum aphan mesen atovar kepaklang mate keja pon thek apot Karbi Lo Charli Asong Bokolia District Committee AGS Rameswar Terang lapen alangli ari sangho atum chelangsi Sami Arti Hansepi aphan Karbi apoho pen archodam. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Kardom kadokave aphanta, neli Arti Hansepi. Lasi neli a message I want to message to everybody, the students of Karbi Anglong, that we have to focus on our aim and we should be clear with our aim and should be done hard work. Okay, so we guys belong to such community. We belong to poor community. We usually know that, and that's why we have to work hard. We should not die for poor. Okay, one quote is that if we are poor, we should not die for poor. We should try hard and bring this poverty into a rich or a standard living. Therefore, I suggest that those who are belonging to the poor family, so you people never think that you are from that standard. We should keep our full focus on our dream and stick to your study. And whatever you have dream, whether it is dancing or whether it is singing or whatever your aim you have, stick to it and you will achieve it. Believe in yourself. Self-confidence is the most important thing you need in your life. Therefore, I request that this should be kept and consistently you put your work and then the result will be shown at the last. And thank you. Kardom. Matijong niphai hini Borpathar Police Station kaparlo Japralangso irui pen arnisi kecho ahithi along police atum joijoi pen birta longsi mo 150 drug Simplex tablet kenep ponlong. Kachingnang chek abangphu amen Atul Das pusi pangthek pon. Laso kenep along Borpathar Police Station OC Dhruba Jyoti Bora lapen ari sangho atum lapen Japralangso along VPD atum sitame cherap chetodunsi labangso Simplex tablet kenep asai along cherap chetodun. Laso tablet anam hithi khulat along sika 2,50,000 an doji pusi pherangke atum karju ahut than pachinidun. Lapen kachingnang chek abangphu aphan Borpathar Police atum cheparideng ponsi aron ateng pen ingsai ponji pusi sai klem ponlo. Sangtihidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Matijong niphai hini arni KATSSA asong pen Nilip ahavar kahumri dam ahut Koilamati Tokolangso Nokbe Hanse arong Vophong Hanse ahem kedamtang 2018 aningkan pen penang 2021 aningkan anta kapatangdetji aphan thangnat angring avedet. Lake Nilip Block BDO Gram Sevok Engineer atum amethang asai keklem kepangkre pon lapen methang abainong kelong pon pen thangnat ardi avedet asonlo puta jong pon. Lapen KATSSA maiphu atum pen kaningje pon ke Vophong Hanse ahem patang pipon vek nangji pusi sodak pen pachini pon. Jongsi lahai ahem kekim kelang pulo tangte law and order atum aphan sitame pachini pon nangkokpo puta pachini pon. Nilip along PMAY-G ahem kapatangpon pelang adim anta adim aklong humri dam-etji puta pachinipon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. To, choro lo. Labangso ahem lake nelipo amen lo. Seme nelipo non abang det. Lasi neli si puthot pachini chun po hai rat aphan. Labangso ahem lake 2018 aningkan pensi kekim lo. Seme contractor halaso ahut nangklem kecheng abangke James Hanse. Alangli si labangso contractor lo, lo kol dang nelitum hem det kali lo. Dak hum sirkep do, hum sirkep angbong ke, hum thom abangke totally tet tangte. La nelitum hem anta kave ta do hadak ke. Lake havar ke dolo. Hala James Hanse si keklem James Hanse lo, James Hanse lapen Jiren Ingti ado. Jiren Ingti. Atum hini angbong si labangso hem alangtum keklem ponlo. Kalang lo. Seme chepatangpon-edetlo. Chepatangpon-edetlo. Poisa ta olai-etlo. Lahenlo. Account. Nelipo account lo. Tangte non nangthema aphuthak abang ke nangli ketang aphan ning hang mane, lap tangte choklo nangli. Labangso abangke hem abangke nelitum kenangsot lo. Athema keduk family pen man didi ho. Lasi labangso ahem abangke nelitum tangvek nangpo. Lasi kadokave la birta kelang arat mate KATSSA ahin aphanta choningri lo. Labangso patangvek aphansi choningri. Chesongvek nangpo. Pen pensi patangpo. Labangso ahem aphuthak ke. Nilip ahavar along, Nilip block angkang Koilamati dak ke Tokolangso lo, Tokolangso Vophong Hanse ahem along pini nelitum ketheklong ateng le pu tangte, officially block ahin pen abangke alangtum kagos along abangke complete tanglaplo pu, tanglap pusi kagos kolom along kepaklanglo. Sitame laso along ahok ma ahok hema Nilip constituency a committee atum akoi kevan pen ahok ma ahok hema pulo pini nelitum methang chepiduk chepelaksi ekeng pen rong thom phli an nelitum nanghumrilo. Lasi along along sitame lasonsi ketangte do-olo. Lason along non kelong abangke Vophong Hanse ahem lo, lake Vophong Hanse ahem lo. Vophong Hanse ahem along kelong abangke, kelongdun abangke alanglitum kelongdun abangke 2018 aningkan si longdunlo. Sitame kagos kolom along abangke complete pusi alangtum paklanglo. Sitame non nelitum adim aklong along nangkehumri ketheklong abangke lahelo, lang ingon tangtedetlo. Havar an kim amatsi aphi abangke othuthedetlo. Pining ke 2021, non ke December achiklo kejut thupo. Lasi hala a beneficiaries icon ke lahelo, icon ke lahelo, lahelo, Vophong Hanse, Tokolangso. Anke alanglitum abangke apoisa abangke ladak ateng pulo tangte ulai-etlo. Dak ateng pute ulai-etlo. Sitame ahem abangke tangtedetlo. Lasi lapuson along ketangte ladak nelitum kedam abangke laso arong along hum thom dolang, Vophong Hanse, Kensing Tisso, Soten Kro. Alanglitum ahem ke tang masi tangtedetlo. Sitame la donthom sitame lapusonsi account ateng abangke alangtum ke poisa abangke ulai pilaplo. Lasi hala tangte angko pen kosonsi completion report complete pu alangtum je block along a JEs atum lapen gram sevika atum lapen BDO atum kosonsi complete alanglitum kosonsi alangtum report kepi unlo. Lasi ladak abangke manghumeme, alangtum ke ladak poisa ka withdraw, poisa alangtum kepi tame installment kethom do. Installment kethom along ke alanglitum ke photo enji pulo. Pensi ko-an ma keklem laso atengsi poisa pichoji pu. Sitame non ke dak ke apoisa ke alangtum ke complete lo. Poisa ulai-etlo, ta ahem nangtangtedetlo. Ke alanglitum aphan lamhoi pi nangkokpo. Matijong niphai isi arni, Longnit pen kehelo, kilometer 16 bak doji, Pranpri Langso, Kolomsing Timung arong Believer Eastern Church, Langklangvong Mondoli ahin pen, Paharsing Timung ahem, kimi kangpu lapen Advance Christmas katalon ajaimek padopon. Suresh Kathar amaiphu ahin pen mei chipahemphu ponsi puthot aluhi pachini ponlo. Aluhi kachetongdun Fr. Namphuri Khumba, Sapon Dev Brahma, Mintu Singson Betlok, rong asar ahin pen Joseph Ke-ap, Sarthe Ke-ap lapen rong asar rong an atum chetongdun. Sonsi klimsomar atum sitame lunkan pen alir alon pidun lapen advance Christmas gift pu amen pen sarpi sarbura atum aphan pekar-om ronponsi ingsamjin pen laso advance Christmas katalon pachunpon. Manja pen Bidasing Timung, Karbi Longri Abirta. সময় দি আছে। Alangli hello. Pini birta pu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.